person sydd yn gwneud y llechi yn fel siapiau, fel sgwar a triongl. Beth ydy'r person yma yn gwneud fel y cart? Wel, mae o'n y person sydd yn fel mynd efo ceffyl i'r incline a stablau a pethau. Mae ceffyl yn mynd fewn i'r stabl. Mae o'n cael y llechi a rhoi i'r dyn yma, i'r siapio. A mae dyn yma yn gwneud hefyd. Roedd yn really peryglus. A mae nhw ddim wedi gwisgo helmed neu rhywbeth fel... Mae nhw'n gwisgo fel flat cap y pethau. Mae'n really peryglus os ti'n cael bonc ar y pen efo cerrig mawr. Mae hanes yn tipyn bach yn drist achos mae lot o pobl wedi marw, ond mae yn diddorol. Dwi'n gwybod am hyn. Daethon ni'n neud doi edrych bach oedd corish achos y coed bysywyrdd ar ffens llechi. Ddod tren a'r certiau yn mynd i nôl llechi a dyn mae'r deryn fama yn dod ar coeden a dyn hedfan i ffwrdd. O'n i am wneud i'r tren ddod yn ôl, ond o gennym ni ddim digon o amser i wneud hynna. Eto, i fod yn rhywle i pobl fyw. So, y stori tu ôl i hwn ydy fod mae tren yn dod i fewn ac mae person yn dod off a mae person yn cario llechi i'r tren a wedyn rhoi nhw i fewn ac wedyn tren yn dod nôl efo person Hwna'n tren sgym. Sgwrs yn ei ddysgu. Oedd pan da ni yn gweithio yn gilydd, da ni'n cael y job dan yn clicach ac yn really dda. Roedd yn gweithio ar y stand, dyn oedd yn edrych lawr o ni'n rhoi'r tren ymlaen ac symud i'r cymylau. Roedd ni dysgu sut i cydweithio a gwneud pethau efo ni gilydd. A sut i gwneud lot o pethau efo papur a gwneud stop motion a defnyddio ein dychymyg i gwneud pethau rili dda. Stori tu ôl i'r hyn ydy mae'r asyn yma yn dod ar llechi i'r môr a mae'r dyn yma, mae enw Steve Dor. Oherwydd roedd hynna enw o'r pobl sydd yn dod o'r llechi i'r cwch a fynd a gwneud a rhoi y llechi i'r llefydd arall. Mae hwnna'n rhywun i gwneud efo chwalerwr. Mae'n chopio fel os mae'n chwaler ar y path mae o'n rhoi yn y dŵr. Ynta? I sgiliau tynnu llun, mae'r ceffyl yn wych yn cael ei. O fi sut mae'r mwg yn mynd o'r dan yr haul yn yr fideo ac mae'r ceffyl yn mynd yn yr stabl. Tynnu symud y cymeriadau yn fach. Mae'r asynodd gyd yn dod ac yn cael... Mae'r tri asyn yma yn cael yr llechi o'r dyn yn fan hyn o'r cartiau ac mae'n cael gwyllt. Ond mae'r asyn yma yn mynd fewn i fan hyn gyda'r slot ac dod allan draw fan hyn gyda'r llechi. Ac wedyn mae gyd o'r rhain yn yr cefndir yn swingio. Melod
Rat-ta-ta-ta-ta-ta. Quick with the rock, pat, with the trot. Rat-ta-ta.